Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Jomo Osman lero anali mulimbi kuthamangitsa mavenda amene anayala m'malo mosakhala bwino, ndipo pambuyo pake anayitanitsa macheya onse ndi kuwalauza ziwiri zitatu. Zambiri mukanemayo. Musaope nguzacho chimachitika chomwe chimachitika mmatipasa kwambiri ulemu ndio kuti munene chikungamo maopa parliament ayopa ya awa market master ali muno chifukwa cha ine wina samazadula muno chifukwa choti inu mukupanga business ndiye ife tikupaseni service yabwino kuti inu muzimva kukoma chomwe ndikusundizirani mosemu kuti musundise ndikupangira izi kunena kuti makastoma jana siya ubwera ulimbe market azibwera azimva kukoma anthu akumaberedwa anene acha kuchifati malo oti anthu agulirana kumapanikiza anthu mukapanikizika ukubata amangomfunda choncho munthu kumpisa foni yakuba Jomo sakufuna zimene zonse choma afuna anthu abwere kuno azigula zinthu zomafuna president to a professor Peter Mutharika sichoncho tonse tinavotera kuti zinthu zisinthe zonali bwana ulamuliro wangaza tuchona ripoti zikwanje mukalangula chani mwinapasandrama azikachipani acha azikopyezani ulendono siziteka ulendono market masters we malo ake atithandize kuti maservice aende chani ndiponso sini kuopa chifakeni kulangula cha amarket master bukudu buleni kumakulangani anthu akuona ino ndi babu anga ine ndi mwana koma mundithandizire kugwira ntchito sinabwere pano kuti akuchosere ntchito anthu ena akumati market master wakhalisa ndiye ubale ndi anthu uli bwino ndi anthu ena wasapasa ulemu market master ulenono sikugwira noka ntchito macheya awanso akapanga zachibwana tizapha mwantamumo live ndunena zona ntchito iyi sikuwasira market master inunso ngati macheya kodi ucheya wanu ndi otani omangofuna azimayi masiketi inuzapasa malo ucheya wanu uoneke kupiyena ntchito uoneke ucheya wanu kuti mukupanga chani osati umangoti cheya ba acheya tizimbokuita muzibwera pano acheya amene mwanduzira pano sheki ibwere acheya macheya nonse masection nonse amarket master angatsa kuchita bwino aitanizeni market master apa sizikuyenda apa pali ubve apa pachikuvuta ndi chani market master akuvuta kuzilana sizikutira pa market master ndi mabwana aja civic center iyo ndi yanu tutanani bwerani kumene kuti muzanene mavuto omwe mukaona muchani fili muyenda bwino tikatero tusika ndi watu sikaswa Jomo sikaswa market master ndi antchito lero ntchito ikuzokuti apopo anapita ku retirement awo ndiye sikausiya kuyenda chifake wapita ku retirement abwera wina azapitiriza chani ine ndikafa azabwera wina azapitiriza chani ife amalawi tikakukandi picture imeneyo dziko lathu likuzokhala timati dziko lathu nosikutukuka timaona ngati angatukule ndandale sandalewo ifenso a business kuzotukula dziko lathu situndu kumasintha tilatagwirana tonse chani manja munthu ndikugwirana manja gemu siwekaweka sunga wineya ngati ine ndikumabwera kuno ndikunjanja ndikuziwa zoti mabausi anga ndikapeza momukuzi nonse tumulipomo macheya anyamata ina ungomfira Jomo ndiye wina angani bandule ulindi bwana mwena ulibize nilipo ya ndakuza ndikana mwena anyamu anzi ndakuza ndikana je so support yo ngani makasina upanga Sana wewe, hivi hivi,
Isakale sokubu. Udah me asik. Namuza pompa mandika dikira pamwe baye. Namuza bana ya kuri jana. Aya, sana ndije. Bana bwana. Agora, e aí? Liguma, ei, hapa dele kipeleke mpaka. Mpenzi mawe na uyao. Bwana. Bwana. Bwana, kompa zidosana. Kompa no dele zidosana. Mais zugani wene modele. Hapa ya, je. Mupula trazibele kwa haja. Dele zidosana wene modele. Je. Mais dele zidosana wene modele. Dosani kwa kumugoro ina. Tieni mkapenze malo bene. Tieni dosani wene. Na mwana tieni zwene zizi. Tieni. Dosani tieni molo ina. Tieni. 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 Dosani. Anasua molo ina zona. Zona. Mpenzi malo mina nini? Mageta kwa nini? Je. Anazifunika uongo usikazona. Ndalole bisena huko. Anyamada kabila pakazibeza mazibweze sata ya kesi. Oshi. Lati bana. Habari sana watu hapa. Yen. Asejo sana mafuta anu kwa komo. Anazidusa. Iwe. Ndakule sagade. Yen. Tie, I say tie. Let's go. Tie.